Npua coob tas tas. No yog pes tsawg tus tiag? Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 tug. 13 tug nkaus no. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 14 15 tug npua. 16 17 18 tus, 18 tus ces 19, 19 20, 21 22 tug, 22 tug, 23 tug, mas tseem twb tsis yog tas no na. Tshuav thiab yog dua qhov twg tag thiab. 23 tug ces kuv thaij 24 tug rau tus nram nkuaj no, thaij cia tau saib lub neej pem toj siab thaum ub zoo li no xwb na. Yug tsiaj yug txhu tu qaib tu npua tau saib xwb ib tsoom phooj ywg na. Tsawg tsawg zaus thiaj li yuav tau pom li no na. Tu tej tus las npua loj nyob hauv nkuaj mas xuas pob kws daj pub xwb, zoo li zoo nkauj. Su, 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 sawv me, sawv me, su, sawv me. Ne, loj loj, tu tos niam tais yawm txiv yuav tuaj tis npe laus lawm tus no. Tshuav tsheej pab me nyuam npua khiav tom no los thiab. 24, 25, 26, 27, 28 no, 28 tus. Coob tiag tiag. Txog 20 tawm tus npua. 20 tawm tus npua ces tsis zoo. Ob peb tug txiv neej yawg ev tsis tau rau noj li. Ne, qaib os los muaj coob npaum, niam tais lawv na. Qaib os los coob, lawv tu los tua noj, tu los muag yuav nyiaj tej xwb thiab ntag na, tab sis mas tsis tau muaj cov zoo muag li thiab. Ces tseem muab thaij los tso rau peb tau saib xwb na ib tsoom phooj ywg na. Npua ces thiaj txawj coob tiag tiag, xyoo no niam tais lawv txawj tu tau tsiaj coob tshaj plaws na. Lawv nyob ntawm ntug kev tsheb kiag xwb thiab ntag, tab sis lawv tseem nyob toj toj siab, lawv tseem nyob ib yam li peb cov Hmoob thaud tiag tiag. Lawv muaj tsawg tsawg yim xwb. Qaib los ua pawg ua lug thiab. Ib tsoom phooj ywg, nej puas xav pom lub neej zoo li no lawm? Nej puas nco qab lub neej li no ces puag thaum sij hawm 90 tawm peb tseem nyob Noom Hej ces thiaj li tseem zoo li no na. Kev tsheb los, kev tsheb txoj no ces yog txoj yuav mus lawm pem Moos Ngas, kheem Ub Doos Xais. Txoj sab nram no ces yog tuaj nram Luam Hoob Npas tuaj, tuaj Luam Hoob Npas tuaj. Hmoob tseem rau siab ua vaj ua tsev, nyob thaj tsam no muaj lawv plaub tsib yig xwb na, plaub yim tsib yim nyob xwb. Lawv los ua xa nas ces lawv cia li nyob na qhov no. Mas nws ho nyob tau xab duab xab npais dua ces nyob no ces no kuj yog tsis muaj fais fab tawm na. Fais fab kuj los rau puag tid tab sis hla kwj ha tim no rau nrad lawm, rau pem. Ces teb chaws no lawv kuj npaj ua vaj ua tsev zoo thiab, nyias kuj ua nyias vaj nyias tsev zoo lawm. Teb chaws lawv pab sab tom no los Lawv yeej tu qaib tu npua ib yam nkaus xwb thiab ntag. Tu qaib tu npua, npua sib tog lom zaws. Ob tug tis sib tog, leej twg au, tus twg, sib tog tiag, sib tog tiag, heev tiag tiag. Ne, ib tug quaj kiag lawm, ib tug tais cia quaj. Tu qaib tu npua zaws li no lawm. Tseem nyob tej lub tsev nqeeb, tsev ua nqeeb, xov nruab, Hmoob teb chaws no lawv kuj tsis tshua muaj hav zoov nuj txeeg ces lawv kuj ua tsis tshua laib vaj laib tsev zoo li nyob lwm qhov chaw na, thiab lawv tseem nyob toj siab no ces zoo nkaus li tsis tshua muaj kev tsheb pais, kev tsheb yeej tsawg zog ces hav zoov los deb na, puag tim no, hav zoov puag tim lub roob dub dub no, rau qhov no mus tim lub roob dub dub tid mas muaj tiag ntoo, muaj tab sis mas mus rub tid los yeej siv sij hawm kawg thiab los yog yuav laib ntoo ua vaj ua tsev lawm. Ntoo roob tid los phem phem ntxhab ntxhab, toj roob hauv pes ntxhab ntxhab xwb deb deb puag tim qaum thaj lus fais, kev tsheb nqaj. Teb chaws no ces lawv twb yug qaib yug npua, lawv muaj ob peb yim nyob rau sab pem no lawm, rau sab pem no lawm na. Kuj coob kawg li thiab. Thaum ces yog kuv yawm txiv ib leeg coj lawv los nyob qhov no xwb na. Lawv los nyob rau qhov no ces lawv cia li ho tsis muaj mob tsis muaj cas ces lawv cia li nyob ua xa nas yug qaib yug npua ua teb ces lawv cia li nyob li no li lawm. Cov me nyuam yaus teb chaws no tseem ntau tuj lub li puag thaum ub na. Ntaus sob leej twg ntaus ncaj dua. Ob, yawg no ntaus tsis ncaj, yawg no npaj tes ob rau kiag, sem lawm, sem saib leej twg tas li. Ob, lub nram no sem tas hnub los yeej tsis yeej lub nram no li os. Qhov lub nram no khwb na. Ne, ua zoo cas raug pob raj av pem rov qab los xyuas yus taub hau yog. Yog. Qav qaib qav os, qav npua, coob li coob, tej tus ntawd yog lawv cov los. Tom noj es muab tshom pov tseg tag li xwb niag tsov tom. Noj kom zoo me ntsis mas. Lawv pub ces tuav kiag kav tsawb do xyaw xua ces noj xwb ntag. Tus maum npua no loj tiag tiag ub. Tus tom no. Nkauj Neeb tsaug zog. Niag maum ntawd twb rov qab los noj ne niam. Niag maum ntawd twb rov qab los noj ne. Paj Nyiag nkawd cov tsawg tus? Paj Nyiag lawv li tus maum nrad thiab tus maum loj loj ntawd. Tus maum loj loj tshaj plaws ntawd puas yog? Tus maum loj tshaj ntawd thiab tus tawm caij thiab cov me nyuam no tas huv puas niag lawm. Thiab niag las no yog Paj Nyiag tus no thiaj mas ntau xwb peb li ces tas. Ces cov me no puav leej Paj Nyiag li ntau xwb peb li ces tsawg xwb. Cov niag hlob zog no puav leej yog Paj Nyiag niam.